Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Penonton setia pada malam hari ini bersama saya, Des Manis, dan di acara Malam Puncak Nasional Rumah Gadang Expo 2023. Sekaligus melanjutkan pengukuhan pengurus PSB Kota Batam tahun 2022, 2027. Ya, dan kita dari Saudara Tengku Putri hadir di sini secara langsung, tapi pada malam hari ini kita khusus di YouTube, ya. Yang biasa nonton di fanpage, sekarang beralih dulu ke YouTube. Karena ada sesuatu hal, jadi kita hanya menyampaikan di YouTube. Tapi Pak Andi, sebelum itu kita juga selalu mendoakan penonton setia kita supaya dalam keadaan sehat, diperoleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Terkhusus kepada saudara-saudara kami yang mungkin yang sedang dirawat di rumah sakit, khusus untuk mereka kami selalu mendoakan mudah-mudahan sakitnya cepat sembuh dan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bagi yang sehat, kami selalu mendoakan mudah-mudahan aktivitas kita dari tadi pagi sampai malam ini mudah-mudahan sukses dan dapat menyaksikan acara Internasional Rumah Gadang Expo tahun 2020. Dan juga para penonton, jangan lupa untuk tetap like, subscribe, komen, dan share sebanyak-banyaknya YouTube dan fanpage dari Suara Minang TV. Dan juga pada malam hari ini, di samping pelantikan, kita juga akan dihibur oleh artis-artis yang sengaja didatangkan dari Ranah Minang di Kota Batam. Nah, ada Buset, ada Nanda Sitoko, dan juga ada Mister Alex Anjul dan Mak Ipin. Luar biasa. Untuk itu, sanak kami di mana sajo berada, khususnya warga Minang yang ada di Kota Batam ko, Bu Des, mari kita hadir bersama-sama kita di lapangan Engku Putri yang merupakan ciri khas lapangan untuk acara seni bagi pemerintah Kota Batam. Alhamdulillah, malam hari ko kita bersama-sama di Engku Putri untuk mensukseskan Internasional Rumah Gadang Expo tahun 2023. Dan juga jangan lupa penutupan besok ya, kita tetap dengan jalan sehat dengan hadiah motor. Oh, luar biasa. Ada lima, Dari Dirisian dulu, Jakal, atau ada 10 motor. Iya, 10 motor. Ada 10 motor hadiah utama. Iya. Dan masih banyak hadiah hiburan lainnya. Iya. Kalau boleh tahu, Bu Des, untuk kegiatan jalan sehat besok, itu penampilan apa, Bu Des? Penampilan, oh, ada Androy. Oh, Androy. Penampilan Androy. Iya. Pendaftaran ada di panitia di depan. Panitia depan, ya. Nah, ya. Baik, penonton penasaran dengan alek gadang yang dilakukan oleh IPSB Kota Batam pada malam hari ini? Tetap ikuti Suara Minang TV. Suara. Jadi, informasikan sekali lagi sebelum kita tampilkan artis, mohon bantu dari tim Paga Nagari untuk dikosongkan area dakek tenda kerucut. Nah, itu ada tim-tim yang akan tampil, tampilan kolosal. Adik-adik kita lah bersiap-siap, mohon digeser. Digeser diagiah tampek dunsanak. Kiri kanan, di sebelah kanan iyo juo. Bahasa Indonesia lah lai. Diinformasikan buat Bapak dan Ibu yang sebelah kanan dekat tenda kerucut, dimohon dikosongkan karena ada penampilan kolosal, ada kita yang membawa payung, kemudian juga bawa tombak. Hati-hati. Jadi digeser, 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 digeser. Nah. Sekali digeser sebelah sinan, biar acara kita mulai. Wak mulai acara ko di sana. Wak tampilkan artis awak dulu nan paling gagah. Nan paling gagah kalau ndak salah dari, dah kalian ko dari mana, Pak? Dari Solok. Ado urang Solok di siko? Urang Piaman lai? Ma urang Piaman ko? Onde, ajo-ajo ko sadonyo ya. Aduh, ado ajo buset dari Piaman, ado dah. Dah kalek dari Solok hadirkan. Langsung. Langsung kalau awak jo lamo di panggung ko, ibu, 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 dah kalek ya. Dah kalek. Oh, dah kalek. Alhamdulillah. Tepuk tangan lah, ciek dulu tu dah kalek ko dulu, ha. Ah, tu ah. Corongnyo dulu sinan ah. Lai sehat dah kalek? Ah, basalam bagus. Ambiak corongnyo dulu. Tepuk tangan tu dah kalek dulu. Dah kalek ko hadir kamari, ndak surang doh. Ado. Nyo basamo artis-artis iko internasional lo, urang Minang internasional. Ado, awak bia dah kalek main bola langsung. Kawan-kawannyo, kawan dah kalek. Wih. Lai nampak dah kalek sana? Ah, tu ah. Tu lah kampuang dah kalek banyak di sinan tu. Malah, ndak ka mungkin urang Koto Baru sado, ya. Banyak, tapi bukan sado yang elok-elok. Tapi tadi ndak sorang kamari tu mah. Banyak. Barampek, barampek. Balimo. Balimo. Baampek limo. Iyo. Banyak tu, ampek limo, ampek limo. Rencananyo balimo. Ha. Cuma ciek den tingga. Tingga batujuah. Tingga batujuah, den ciek ko den tingga, dek kapalonyo kaciak. Ndak masuak doh. Ndak masuak doh. Ndak masuak. Nan ado juo imbau. Nan ado juo imbau. Nan ado juo imbau. Nah, imbau partamo, nan paling ketek. Nan paling ketek. Mak Ipin. Mak Ipin, Mak Ipin, capek Mak Ipin kacil. Mak Ipin. Ah, sia lai? Mak Ipin nan paliang ketek manangah. Ha, ha. Ajo Busek. Ajo Busek lansuang. Ajo Busek lansuang. Ajo Busek. Aku urang kampuang wak ko, urang Piaman. Urang Piaman? Ajo. Oh, Rahmat urang Pariaman? Urang Pariaman. Patuik lah. Patuik bantuak, eh. Tahu salah. Salah lah wak. Ya. Ado lo lai, sia lai? Idin. Idin. Ah. Idin sadunia. Beda. Beda. Ko Idin Samaro Paneh? Samaro Tangah. Ah, Samaro Paneh. Ah, ciek lai. Oh, bilang ado, ado masalah. Ado ciek lai, nan punyo kalabihan mah, babunyi-bunyi jo muncuang, ah. Ado ciek lai. Panjul. Panjul. Ah. Tapuak tangan untuak Panjul tu. Ma nyo? Cubo lah ka masajik, sadang iko lah kasih tu, ha. Rami urang sabananyo tu, Ha? Banyak sambuah di ujuang ka ujuang. Iyo. Nan jomblo, ma suaro nan jomblo? Nan jomblo, ma? Nan jomblo ko biaso duduak manyalek-nyalek, ko di antaro nan lain. Nan jomblo pasti banyak. Ha, ha. Nan alah punyo pasangan, pasangan pasti diam samuko nah. Nan alah punyo pasangan, ma? Ya, ado nan mangaku surang lah. Sabalah sinan mungkin. Yang alah punyo pasangan, ma? Ma suaronyo? Onde surang uni tu lah mangaku. Alah, alah. Tadi awak baduo, cak ini surang aja. Iyo. Ma nyo? Ajo Buset, Mak Ipin, Ha, ha. Panjul, Ha, ha. Idin. Ha, ha. Nyak lai. Nyak lai, kamari lah lai. Ngana ka bafoto-foto je. Iyo, lamo bana tembak di kajai ni. Iyo. Capek lah, ko uni-uni ko mano, ha? Tibo di den mah kok babeda surang, Bang Rahmat. Batu. Urang acara tanggal 20. Ha, ha. Panjul, Mak Ipin, Idin, Ajo Buset, Nando Sadoko barangkek tanggal 18. Ah, baru. Den babali tiket tanggal 12. Supayo banyak karajo siko. Tibo paspor ke dak? Dak ado lah. Setrika bawa. Setrika lah, bawa. Ah, itu karajo di siko. Itulah basyarat dari bini tu. Pak, informasi penting. Alah. Iko untuak etek den, ambo nan maraso kahilangan anak, sabantuak jo Panjul. Ah, marah-arah Panjul, badan marah-arah Mak Ipin. Iyo. Capek hubungi panitia, kalau ndak demo pulang. Namanya siapa? Nama? Nama siapa, Nak? Fatih. Fatih. Fatih, namo amak sia nama? Namo bundanya ndak dapek je dah. Iyo leh, barang. Nama ayah siapa, Nak? Hah? Oh, dia tahu nama ayah itu. Siapa nama ayah? Fatih, silakan Bapak dan Ibu yang merasa kehilangan anak, Fatih. Umur berapa umur? Sekitar umur 7 tahun ya, Pak. Sekitar 7 tahun, jenis kelamin laki-laki. Mohon Bapak dan Ibu. Ayo laki-laki, yo laki-laki. Jenis kelamin laki-laki. Ayo, yo, dah sangkutnyo. Nah, dapat dipareso laki-laki. Yang mambawa anak, tolonglah anak dipacikan. Dah ndak, Mak Ipin, Mak Ipin. Mak, ajo busek. Ya busek, ada urang ah. Ajo. Cubo caliak, ado ndak di muko bapak wak, amak wak, gitu. Samo namo papa, siapa nama ayah? Ajo busek, Mak Ipin, manyo ko anak tingga ko, ha? Panjul. Maju busek. Idin. Ya, diinformasikan sekali lagi, berita kehilangan anak atau terpisah dari orang tuanya, namanya Fatih. Laki-laki umur sekitar 7 tahun, yang merasa mohon langsung orang tuanya kamari. Bawa turun deh, bawa turun, kasih ke panitia. Ke panitia, mohon ke stand panitia di mana nih, Pak, posisinya? Pak Panjul. Oke, di stand panitia sebelah tenda kerucut. Ko Ajo Buset, tepuk tangan buat Ajo Buset. Balah, Mak, Mak. Ha? Balah. Agiah lah dendang udah urang apo, saluang muncuang udah urang rantau. Oh, saluang muncuang. Ah, ya. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, selamat malam Batam. Selamat siang Pekanbaru dan selamat sore Jakarta Selatan. Ya. Dak ado Jakarta Selatan, awak di Batam kini mah. Iya, betul, waktu ini kan beda, leh. Waktu kan beda. Iya. Jadi, nan kahilangan anak tadi ko, nan kahilangan Panjul. Ah, mai, lah pai, lah cari, pai cari apak ah. Ah, Panjul ku timbul sekuat. Pak Jo. Hah? Panjul kahilangan anak. Sia Panjul? Itu sadang cari anak tu. Mbok anak ka iyo? Mbok anak ka iyo, anak limo. Ilang ciek. Tibo dek kalek tigo. Ndak ado den mambawa anaknyo dah. Tapi kalek duo batang. Inyo den bawa, cuman anaknyo manuruik di balakang. Barati iyo tu mambaok namonyo tu. Tu mambaok namonyo. Ah, manuruik ni kan. Inyo ka ma jo pai nyo baok anak urang. Ah, Mak, jan Mak paduo-duo ni siko, Mak. Banyak urang Solok siko, Mak. Ma urang Solok, Solok, ma urang Solok? Ah, banyak. Payah kubua, Mak, payah kubua. Eh, banyak urang payah kubua. Urang Pariaman ndak ado. Urang Pariaman ndak ado. Banyak. Ndak ado. Cubo sapo? Wow, urang Piaman manyo. Oh, iyo. Oh. Dharmasraya. Banyaknyo lah. Banyak. Oh, Dharmasraya ni balimo. Ah, Solok Selatan, mah, Solok Selatan. Apo sisi? Sijunjuang. Bukittinggi, mah, Bukittinggi. Oh, lai, mah. Tanah Datar. Nah, jadi lah kambang biak dulu, itu sejarah dulu. Dah itu, yo. Tu urang baduo tu ka ma tu? Woi. Woi. Ka ma? Oh. Ah, kenyak, kenyak, kenyak. Inyo mancari mik dah. Sampai mancari anak tadi. Kecek apo putar mangga? Anak tadi lah basobok jo urang KL lah. Lah, lah. Oh. Kareh bana, saluang muncuang sen lah. Itu sarini maso anak, urang kahilangan anak. Alah, alah, anak lah basobok. Tu sarini urang babuko tu, mah. Mano nan namonyo tu? Bajo yo ka saluang muncuang tu, Bajo. Jadi, saluang muncuang. Buku ah. Nah, iyo ado tamancik lakang alek. Ah, kalau hantaran O Dendang Parantauan, baa? Alal malik, atau naiak nada sikit, salah satangah. Ah, iyo, cubo lagi sikit, lagi sikit. Jalan dia malindang, yo. Jadi, ah, mak pasaluang. Iyo, oh, apo lah tibo ka panjul jadi, nak beko salahnyo. Iyo, tu manga den beko. Ah, kini siko, siko didiak, siko didiak. Ah, siko didiak. Siko didiak. Ah, siko didiak. Ah, siko didiak. Anak-anak, siko didiak. Eh, anak-anak. Ah, apo? Ah, didiak siko, iyo. Sapo dari sanak sado? Iyo kan tagak bisa tu. Eh, taragak panjul lah. Iyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Kota Batam. Malam. Ah, lai malam dah. Panjul ko tadinyo pakai kacamato. Iyo. Iyo. Nio Panjul mah pakai kacamato. Lai buliah Panjul pakai kacamato? Ah, pakai kacamato, Jul. Iyo. Itulah izin. Usah. Ih, itu balai. Ya, tapi konsep carito pakai kacamato. Ah, lah, iyo. Ah, tu pas bantuak urang Panjul tu, tu. Iyo. Yo, pas bana. Maha den bali kacamato ko. Bara sakilo? 3.000 hadiah sikik-sikik, sikik-sikik tu campak. Kacamato den ambiak. Oh, betul. Iyo. Jangan di sini, jangan di sini. Kalau mode ko kacamato pancaliaknyo ko beda ko leba urang deh ko. Leba. Ko mode ko mamanjang ka maya, leba badan urang sado deh ko mah. Ah, buka dia, buka dia. Rancak dah. Ndak nampak urang gitu. Ndak nampak. Laki, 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 laki. Nampak. Ai, kalau iko kacamato Panjul warnanyo ijau, kadang-kadang itam, lai ko nampak samuik lalu mah Panjul lai. Ndak nampak di Panjul lalu samuik itam doh, Mak Ipin. Ah, kalau Ajo pakai kacamato ijau, lai ko nampak oto lalu mah Ajo, eh. Oto lalu lai nak nampak awak nan diampuh, eh. Iyo lai batua kecek Ajo tu mah den, eh. Baco di rumah. Entah, ado kecek dah. Ngamak kilai. Ndak tahu. Oke, baik. Ya. Ah, kalau kito hibur sanak-sanak awak banyak. Baik, kita hibur sanak kita pada siang kini ko. Iya. Selamat, yang sama kita hormati Bapak Wali Kota Batam. Iya. Niniak mamak, alim ulama, petinggi-petinggi GKSB. Hidup GKSB! Hidup! Hidup GKSB! Baik, kita nanti kini ko kita berhibur dengan sebuah lagu dari Kalek yang berjudul Tanah Terinjak Mati Dalam Samuik. Silakan, Lek. Hah? Tapi lagu basamo gitu. Tapi lagu basamo. Iya. Ah, jadi, silakan, Lek. Tanah tainjak lagu surang. Oke. Kuncinya dari A ke O, dari O ke M, dari M ke L, dari L baliak lo ke A, ya. Nah, terakhir ko ending lagu ko kunci Inggris. Asik. Tangan ka ateh, tangan ka ateh. Tangan ka ateh, tangan. Musik lah baranti. Musik lah baranti. Ha. Ingin musik taruih. Baru ka lamak. Baru ka lamak, nio goyang. Iyo. Ah, tingga di Batam. Hah? Jadi ka Santiang goyang, Pak, den. Tingga di siko deh. Namun, bagaimana Profesor Buset? Apakah Panjul kita tinggalkan di sini karena dia tidak bisa berhenti untuk bergoyang? Inilah yang indak urang awak. Ini kalau nanyo Buset tu, betul. Tu Ah, lah samo sudah mangarani. Lah samo juo kalau bego. Jadi, Panjul ka tingga siko, Pak? Ya. Indak. Hah? Indak. Indak, berarti speaker aktif ciek dulu, tingga siko lai. Speaker aktif, iya. Moho ciek lai. Ah. Kalau Panjul suruah tingga siko, iya, pakai goni siriang gadang tu. Padahal gadang baru tu 200. Tapi tadi, den paratian ndak lah barari di siko. Kok bantuak kan ndak ado nan balabiah surang-surang. Dah, gagah indak, rancak indak. Iyo. Tapi kok nan mintak foto, Pak, kok banyak induak-induak ka Jo Buset. Ah, itulah. Ah, kau lah nanya, Pak. Tadi lah barangkali den imbau tadi. Iyo. Ah. Bafoto. Jo sia bafoto di suduik sinan? Ya. Oh, itu kecek induak-induak ko, inyo dak kodak jawab, ajo mirip laki, ya. Berarti sado lai mirip laki, ya? Ah, kan. Oh. Itu masalah. Kok dipelok-on matu itu dulu, ndak? Berarti laki digapuak untuak ajo, sudah lamo itu. Iyo. Dah, dah. Tu baa lai balang kah? Hah? Hah? Ah, sakali itu kok sampai jam 5 ajo. Ayo, ajo, jam 2. Itu bantuaknyo susunan acaranyo banyak. Banyak, acara banyak gini. Iya. Awak sapu, awak. Ayo, sapu. Nanti. Jangan sapu, tadi nak sapu tadi, mah. Tadi alah. Ini sapu kaduo, mintak lagu, goyang, dia go toba, ah. Kan awak, iya. Jan awak manyapu leh. Awak kalau manyapu, damam urang awak. Oh, jadi. Ah, iya. Iya. Nang kalek je lah. Wadah, lagu ni. Lah naiak UMR siko suaro lunak surang. Ya. Atau turun aku alai batanyo lagi nak. Ah, tanyo je ciek pokok. Ba, ka dinaiak nak? Eh, ka dinaiak, lek. Dak dinaiak, lek. Kawan aku ni. Wah. Ado lo leteh. Kini yoga. Ah. Caliaklah kota Watang, kota Hong Kong, dah. Internasional Rumah Gadang Expo 2023. Disingkat jo IRG. Iya dehnyo, IKSB Batam. Batam. Ikatan Keluarga Sumatera Barat Batam. Oh, itu. Jadi, untuak dunsanak-dunsanak kito nan tibo di Batam, itu guno mamak awak di siko ko, IKSB ko. Oh, itu guno deh. Lah. Iya. Lah, den data di siko sado ndak ado urang awak nan pangangguran tu. Tu kadang-kadang, ha, bagabuang awak di IKSB ko, ha. Oh. Ah, mulai dari bisuak, Din. Ah, siko tingga lai. Siko sajo. Iyo, daripado ndak ado adok di kampuang. Iya. Nyak kini, nyak kini, mah. Ah, lah, bara taun siko? 2 hari. 2 hari baru. Bisuak ang bisa langsuang karajo kalau ang bagabuang di siko. Itu sudah. Eh, mamak awak di siko banyak, apak awak di siko gagah-gagah. Ya. Nak di ma duduak ado balo siko ko. Tu lah taraso di kampuang awak siko. Dak ado deh. Jadi di IKSB ko dunsanak tingga dunsanak cari, mamak tingga mamak cari, bundo tingga bundo cari. Anak tingga. Banyak mamak awak. Banyak. Ah, tu mamak awak cari. Ah, jadi biar ambo jalehkan. Iya. Kito ko emang IKSB. Iya. Ah, baa kok IKSB? Ada. Ipin, Idin, ha, Kalek, ha, si Panjul, iya, Buset. Ha. Iyo, santiang mamak deh. Iyo, santiang, ya. IKSB. IKSB. Ipin. Ipin, Idin, Kalek, si Panjul, Buset. Ah, itu baru. Iyo. Pas. Nampak kan? Pandai. Pas, ya. Jadi lah Buset ko ati. Buset. Buruak sarengeh. Ah, buruak sarengeh. Ndak itu. Budi Sentrum. Hah? Budi Sentrum kan? Kalau Buset tapi Budi Setiawan. Oh, Budi Setiawan. Alah. Alah, gua, bai. Nan bungkuak dimakan sarang, nan bengkok dimakan api. Ha, itulah. Ha, jadi. Ha. Di bawah, bawah yang mana? Abang aku balik malam kini. Tapuak tangan jo Mak Ipin, cikgu. Alhamdulillah. Ah, baragu awak malam kini ko nak salam lah mati urang Batam ka sadonyo. Urang Malam ko nyo makan di mimpi ko, Kak. Iyo. Wah, kau tu. Panjang dah. Oke, baik. Oke. Alah, boleh. Basayang tapi babagi. Itu, itu dia. Iya. Basayang tapi babagi. Oi, ko yo padiah. Iyo, dah. Tu jan basayang-sayang je. Iyo, dah, nyo. Kalau dibagi jadi indak. Iyo. Musik. Aha. Ah, kito harus samo. Mano musik tadi, Jo? Abang Jo. Abang Jo. Sampai kapan-kapan. Oh, masuk TV kacang, eh? Iyo, kacang TV. Kito boleh maletak tangan di ateh sadonyo. Iyo. Tangan di ateh di sana, di sana, kito. Panjang umua, murah rasaki sadakonyo. Amin. Pulang kampuang baliak. Iyo. Nan sakik. Tangan di ateh, di ateh, tangan di ateh, Mancin, Panjul. Eh, tangan di ateh, Dik. Tangan di ateh sadonyo. Musik. Hei. Ha. Ha. Pinggang leh, pinggang. Oke, selamat datang. Thank you. Simulai di KSN Hub Product, thank you, Station. Kale, thank you. Ya, tutup dulu. Kau tutup, Bang. Ya. Baik, selamat malam dan selamat datang diucapkan kepada Wali Kota Batam beserta tamu VIP lainnya yang sudah hadir pada malam hari ini, dan dipersilakan ke tempat duduk di tempat yang telah disediakan. Dan sekali lagi diinformasikan kepada seluruh tamu undangan kami dan para hadirin yang telah hadir pada malam hari ini, dimohon sekali lagi kepada Bapak dan Ibu yang berada persis dekat tenda kerucut. Nah, dari kita ada nanti bakalan tampil, persis mohon dikosongkan area sini dulu, Ibu, sampai setelah tampil. Nanti setelah tampil barulah diisi. Kalau ada tadi kita, tolong diangkat, Oke, Andi, Andi, live di YouTube untuk menyaksikan hiburan. Mohon dikosongkan, Bapak dan Ibu, pada sesaat lagi kiri dan kanan. Untuk live-nya di fanpage. Ya. Jadi kita mohon Bapak dan Ibu dibantu. Ada dari kita bakalan tampil untuk penampilan kolosal. Jadi mohon dikasih, ya, dikosongkan persis tempatnya dekat tenda kerucut. Pemirsa, pelantikan. Yang di sebelah kanan juga ya, mohon kerjasamanya. Yang di sebelah kanan. Sampai 2027, insya Allah berpasangan lagi. Dibantu biar prosesi pada malam hari ini berjalan lancar. Karena mohon maaf, begitu banyak belum sempat datang, masyarakat yang hadir pada malam hari ini. Di YouTube. Jadi mohon di sebelah kanan juga ada dari kita bakalan tampil untuk penampilan kolosal di malam hari ini. Jadi mohon kerjasamanya. Jadi kalau setelah tampil kolosalnya, Silakan untuk diisi kembali. Jadi dimohon kepada Bapak dan Ibu yang berada di sayap sebelah kanan maupun sebelah kiri, dimohon kerjasamanya untuk mengosongkan sementara terlebih dahulu karena ada kita bakalan tampil. Suaro Minang TV, Suaro urang awak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, dan mohon juga kepada Bapak dan Ibu yang membawa anak-anak, jangan berkeliling.